5 za m'Baibulo. Mnansi wanga ndani? Baibulo litiuza ife kukonda mnansi wathu. Wina wabwera kuona Yesu. Iye afunsa, Ambuye, mnansi wanga ndani? Icho chitanthauza, ndani amene ine ndiyenera kukonda ndi kuthandiza? Kodi Yesu anayankha chiyani? Mveserani ku nkhani yotsatirayi imene iye ananena. Uko kuli mwamuna ali kuyenda mu msewu. Kuli zii kwambiri, ndipo kulibe wina aliyense, ndipo m'mbali mwa msewu muli mapiri ndi zitsamba. Mwamuna ayenda mwamtendere. Kenaka mwazizizi zitsamba ziyamba kusunthika mwamphamvu. Mwazizizi amuna ena aonekera, amuna ooneka moyipa. Iwo anazibisa okha kumbuyo kwa zitsamba. Tsopano iwo ali kuthamangira kwa mwamuna. Iwo amugwira iye moyipitsitsa. Iwo anamugwetsera pansi iye. Kenaka amuna awa, amene ni mbala, anamvula zovala zake. Iwo anammenya kwambiri kotero kuti iye wavulala koyipa. Atamtengera ndalama zake zonse. Iwo anamusiya iye nathawa, kubwerera mzitsamba mu mdima. Uko mwamuna osauka aligone pansi. Iye sangakwanise kuyenda. Iye ali kubuwula ndi ululu wa zowawa, ati mmene magazi ali kutulukira. Ngati palibe wina abwera kumuthandiza, iye akhoza kufa. Iye akumva ululu kwambiri. Koma onani, wina ali kubwera, ndi wansembe. Ansembe ndi atumiki a Mulungu. Iwo agwira ntchito mkachisi, nyumba ya Mulungu. Mwamuna osauka akhoza kumuona wansembe ali kubwera m'njira yake. Iye sayenera kuyitana mokuwa. Wansembe akhoza kumuona iye aligone paja pansi. Inde amuona iye. Iye amuona amene mwamuna ali kutulukira magazi. Nanga wansembe achita chiyani? Kodi iye azamuthandiza? Iyayi. Iye mwamsanga adunsa kumbali ina ya msewu. Iyayi, wansembe sakumva chisoni ndi mwamuna. Mwina iye aganiza, wina wace afunika kumuthandiza iye osati ine. Kanthawi pang'ono kapitapo, mwamuna akumvanso mididi. Inde wina wace akudusa. Ndi Mlevi. Iyenso ndi mtumiki wa Ambuye. Alevi athandiza ansembe mkachisi. Kodi Mlevi azamuthandiza iye? Inde Mlevi amuona iye. Iye akumva kubuwula kwake ndi ululu. Iye afika ngakhale pafupi kumuona iye, koma kenaka mwamsanga iye amudunsa. Mwina iye aganizanso, wina wace azayenera kumuthandiza iye, koma iye safuna ngakhale kumuthandiza iye. Mwamuna odwala aseka maso ake, palibe omuthandiza iye. Kodi tsopano iye azayenera kumwalira? Kenaka iye akumvanso chinthu china. Iye asegula maso ake. Mwamuna wina ali kubwera pa njira yake. Iye wakhala pa msana wa bulu. Ndi Msamariya. Iye achokera ku dziko lina, ndi dziko la Adani. Inde Aisraeli ndi Asamariya akhala adani nthawi yayitali. Iye atsekanso maso ake. Iyayi. Iye sayembekezera kuti Msamariya azamuthandiza iye. Iye akhoza ngakhale kunena, kwa mdani chili bwino. Koma nchiyani chichitika? Bulu ayima.
Msamaliya atsika pa bulu. Iye apita kwa mwamuna wodwala. Iye apenya mwamuna uja ndi chifundo. Iye amvera chisoni kwambiri. Ndizakuthandiza ine, iye anena. Iye ayika mafuta abwino othetsa ululu pa zilonda. Kenaka iye azimanga izo. Onani, magazi aleka kutuluka. Mosamala iye amnyamula mwamuna ndi kumuyika pa bulu wake. Uko iwo ali kupita. Msamaliya ali kuyenda kumbali kwa bulu. Mosamala iye amugwira mwamuna odwala uja. Iwo afika pa nyumba ya alendo. Ndi nyumba yayikulu kumene wina akhoza kugona ndi kudya. Posachedwa, mwamuna odwala agona m'bedi lofunda. Msamaliya ampasa iye china chakudya ndi chakumwa. Tsopano iye azamva bwino posachedwa. Tsiku lotsatira, Msamaliya ayenera kupita. Iye anena kwa osunga nyumba ija ya alendo. Ndalama zina izi, onetsesa kuti iwe umsamalire bwino mwamunayo. Ine ndizabweranso mwamsanga. Kenaka ine ndizakupasa ndalama zowonjezera. Apa nthano yatha. Ndani athandiza mwamuna uja osauka? Ndani anali mnansi wake iye? Ndani amumvera chisoni iye? Anali Msamaliya. Icho nchifukwa chache iye atchedwa Msamaliya wachifundo. Ifenso tiyenera kukonda mnansi wathu. Koma ndani mnansi wathu? Kodi ndi mnansi chabe? Iyayi, ngakhale mnyamata uja amene nthawi zina akunyogodola, kapena msikana uja amene safuna kusowera ndi iwe. Aliyense ndi mnansi wako. Baibulo linena, kondani adani anu. Ambuye, tiphunzitseni ife kuchita chimozimozi. Monga uzikonda weka ati Mulungu. Konda msako monga uzikonda weka ati Mulungu. Ati Mulungu. Ati Mulungu. Konda msako monga uzikonda weka ati Mulungu.